akangthum kali. Labangso amei tongsokot nangkoklo, tongsokot pen tame isik ponji tame neli adap pen arjulongje, permit ta grant ri, permit ta pipe. Lasi ilitum aphan ke dak Diphu a-town arlo amat tame ining kehang lapen kachesong ke ining hang sitame nangpabar longle. Pini abang ekopai keme ilitum ladak non an tame iru Semson Sing Ingti achetai dolang, lapen non ilitum arjap phrong iru Semson Sing Ingti a-statue along, kumlin along, akengri along, dak labangso amir bari dokok ajoine si ilitum ladak kachingrum do. Lasi kadokave tame iru Semson Sing Ingti aphan kadokave ilitum chekimo sinang lapen richard sinang. Adunthu neli pukantung abangke ilitum asongja alangliphan arong re pen kangnang kene apor, labangso chiklo ejon ra ebeng apor alangli hem kangsam along aduk dolo puvoiphit tame pini abangke kehai arni lo pusi ilitum athengno iru Semson Sing Ingti akengri alangliphan hang ponlonglo, deng ponlonglo. Lasi alangli ason thakthak si neli ta lapen nanglitum do-an ta, nanglitum anta angthir ketinai nai asongja saisi. Lasi BJP, RSS, Bongo Sena atum APHLC along son thom ahormu nangfail un-etlo. Ilitum APHLC along songja kangtang ra ajok, songja atum ajakong nangpapopi aphan bor-ilo. Sitame pini arni ilitum aphan un-edetlo pusi ilitum Angtong Ingti kehai puthot jail pen hong vangsi kachesong aklam vang. Adunthu BJP, RSS atum lapen Tuliram Ronghang akehai atum APHLC asongja do-an aphan tame kenamji pu tangka maha pen kenamji pu kabor-i labangso ta nangfail un-etlo. Tangka ilitum kejun-edetlo. Lapen labangso along abangke BJP, RSS atum fail-etlo, Tuliram Ronghang ta fail-etlo la along abangke. Adunthu ilitum Karbi Anglong along lapen NC Hills angkang arlo labangke ilitum tribal areas mate paragraph 20 ateng pensi dak chari chalon ponlo pusi ilitum chini ponlo. Sitame Tuliram Ronghang akehai japonlo song throk atum aphan. Kejapon pen, Hemprek amen pen alanglitum aphan Delhi ponlo, Amit Shah along kachetong damlo. Lapen haladak lamdon nangchetoklo. Labangso alamdon kachetok kopilo pu ilitum ningkan isi aphrang pen arju ponlo. Kopisi haladak kachetok kedoji ma, lapen jongsi chetokdunji pulo tangte Article 244A pen akangdai lapen abat mate ahum ke chetokdun nangnelo pusi ilitum pupon ponlo. Sita pini arni labangso lamdon kachetok dam pen abangke longri kep si latum hadak jorkang churong. Longri kep alanglitum kejorkang, lake itum non karjap phrong alongle abihiti le itum langpondet ta chok. Nelitum lamdon chetok nangne pupinlo ke. Lamdon chetok tame, lamdon kachetok along kopima la nangpachini thap dan itum dak iru Semson Sing achetai pen dan itum jongdunlo. Non abangke ilitum aphan akerap kedo-i kali, lake kengsang atum aphansi longri kep kapanong aphansi alanglitum rap kangrong. Alanglitum Hemprek van thekthe nang, Delhi pen broiler o ejon nangle van thek anta ilitum pini arni choro nang. Kali ma kalang? Kalang. Delhi pen kevan a-broiler pura itum alanglitum aphan choro nang. Pini arni ke broiler kalilo, longri kep apaksi jordam. Kopi apotsi laso broiler neli ning dokok ma? Neli, nini aphrang neli Chinthong constituency along damlo, West Karbi Anglong. Haladak arat atum ilitum dak pen chinilo, Chinthong arat dak pen keduk soso kali pusi ilitum kachini. Neli haladak meeting kedo damlo abangke kachini thuke, broiler a-ok ili 450 kenam lang. Keplang nai nai atum kali ma? Lake komat lo kidet ke. BJP RSS Bongo Sena atum akam. Chinthong a-constituency angkangpi pen pharmacist ihum ta ave. Paracetamol a-tablet imu pen sika ingkoi. Norflox a-tablet imu pen ko-anlo, ador sika ingkoi. Nanglitum matha. Kopi apotsi ilitum aphan ma-an nangkachinek aret. Lasi APHLC pen kachesong nangkok, karjap nangkok ke lahenlo. 1950 aningkan APHLC amahang thek-etlo, undivided Assam. Halabangso ahut ta kopi apotsi APHLC amahang kethek nanglo? Inglong aso atum an autonomous state kehang. Halabangso autonomous state 1979 aningkan long-etlo. Karbi atum ta, Khasi, Jaintia, Garo atum Hill State kelong ahut ilitum aphan ta nang-arjulo. Sita election pen kepahai, elected atum abang non Kangnithong a-council atum asonsi longri kepidet lapen halaso abang ke autonomous state nangne, Hill State nangne pusi ilitum ha Meghalaya Captain Sangma atum aphan thandunlo. Lasi rat atum le kechokche kali. Ilitum elected pen kehai, Ingnithong atumsi kechokche. Non ephoi Delhi kedam social organization atum, Kanchas Dekom pen chenglok, KSA tong kaprek kaprek social organization atum Delhi damlo. Nelitum ning arongpiklo. Sita labangso autonomous state kehang dam along abang ke anung ke Bongo Sena aphan chele pon. Lasi labangso ahemprek kehangji abang ke ilitum pubomlo. Ilitum Karbi Anglong election apor lo tangte in the name of autonomous state rong along lahai hu asong jatung abang ko nang campaign pu. Rat atum aphan nangthanpo. Sita pini arni Tuliram Ronghang alangli elected pu chipulo, lapen council lo, a-CEM lo, a-chief lo, lapen EM, MAC atum inut ta la autonomous state alam abang ke bang dak tum chuai kedet. Lasi alanglitum lake kefail binonglo, keklem ingtungte binonglo, lapen keklemji kaphere active. Kopi apotlo? BJP Bongo Sena atum alanglitum aphan ari tokprai. Labangso ari ke latum chepajok un-elo, labangso asai kapachunai abang ke the only one party, that is All Party Hills Leader Conference. 1969 ahut, lapen autonomous state hadak kapalong ason, ilitum dak Karbi Anglong, lapen NC Hills aphan tame, non apor chihek pen ilitum palong nangpo. Neli lam pading ponvelo, kadokave aphan ta kachoro pajirlo, Karbi Anglong pen kevang atok ano, asongja atum an, leaders atum an aphan tame neli kachoro pajirlo, lapen neli ning arongpik khangjang pini, labangso ilitum asongja aphan kedeng bor amei along, nanglitum apor chihek pen tame nangkechetongdun un, lapen non kevangji anse alangliphan keklem ponme, kedam ponme, iphan itum arnam nangkir chime hang ponang, lapen ansose kachesong kapangtangji aphan ilitum kaita Angtong Ingti Kathar along karjap neli aphansi neli choro ponlo. Ansi lam ton pon koklo, kardom.